Tongthok Diwali terno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha ha kotorni Social Justice and Empowerment bedekni montri Protima Bhowmik. Obo hai kheno Diwali terno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham yapharkha MP Rebati Tripura. Tangsalo chati kuchung Diwali ter. A salo hasteni nogo nogo musungjakha chati kuchung. Tongthok Diwali terno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha ha kotorni Social Justice and Empowerment bedekni montri Protima Bhowmik. Diwali terni tongthokmao mungsa beremni patimung sitra tei jwngjal achaiya twi khe terno yachaknani bagwi hasteni joto beremni lukurokno koimung narwkkha montri Protima Bhowmik. নমস্কার, সবাইকে আলোর উৎসব দীপাবলির অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। আমার গুরুজনদেরকে আমার প্রণাম। আমরা আজকে লক্ষ্য করেছি যে প্রথম ভারতবর্ষের কোনো প্রধানমন্ত্রী অযোধ্যাতে গিয়ে দীপ উৎসবের শুভ সূচনা করেছেন। আলোই হচ্ছে জীবনের অন্ধকার থেকে প্রকাশের দিকে নিয়ে যায়। আমরা মা ত্রিপুরা সুন্দরীর কাছে প্রার্থনা করব, আমাদের জীবনের যতটা অন্ধকার গ্লানি রয়েছে সেটা ঘুচিয়ে দিয়ে আমাদেরকে সবাইকে আলোকে উদ্ভাসিত করবেন। এবং আমরা আবহাওয়ার পূর্বাভাসে শুনেছি একটা প্রাকৃতিক কিছু দুর্যোগ হতে পারে। শাসন প্রশাসন সবাই সচেতন রয়েছেন, ভয় পাওয়ার কিছু নেই। আমরা মায়ের কাছে প্রার্থনা করব, আমরা যাতে বিগত দিনে যেভাবে দীপাবলি উদযাপন করেছি, সেভাবে মা আমাদেরকে সুন্দরভাবে সেটাকে দীপাবলি উদযাপন করার পরিবেশ তৈরি করে দেবেন। সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। নমস্কার, শুভ দীপাবলি। Obo hai kheno Diwali terno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham yapharkha MP Rebati Tripura. Jotoni bagwi taklai o Diwali ter khakchangma tei tongthokma bai kupulung wngthok hinwi khatungmani bai diwaimung MP Rebati Tripura. Namaskar, khulumkha jotono, Shubho Dipaboli. Jotono Dipaboli ni ani khani hamjakgo tai khulumung yapharo. সবাইকে শুভ দীপাবলির আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। আমি মাতা ত্রিপুরেশ্বরীর কাছে এই প্রার্থনাও করছি যেন ত্রিপুরাবাসী এবং পুরো ভারতবাসী আমরা সবাই সুখে শান্তিতে বসবাস করতে পারি। মা যেন আমাদের আশীর্বাদ করেন, সমাজের সকল স্তরের মানুষ যেন সুখে স্বাচ্ছন্দ্যে এবং একসঙ্গে আমরা বসবাস করতে পারি। সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। Jotono hambai, khulumkha, namaskar, Shubho Dipaboli. Jotono no khulumkha, Diwali salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Dipali salni o tongthokmano kitingwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino Diwali ni salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 1 lakh paimungo rwjagwi tongo gold coin. Obo hai kheno 50,000 paimungo rwjagwi tongo kaisa pressure cooker tei 25,000 rangni shopping khlainani sep sap. 17 October salmarini simi 31st October 2022 salmari jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei ler yawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma, Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor, Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.